O, tini achuklaima kha, ar achuklaima khai bo counting o tam, tam twlangma ba tam twlangma ya, counting bahai khe wngnai wngya, nokno kunu objection da tong na, norok kunu idea rijak ma nokni rok tilai kok sala laikha. Tei obo to counting ni dino to borok pura daityo nahalai, nahaga, mat to, mat ni twi na daityo nahaga, tai bising ni twi daityo nahaga. Aro gunogol wngnani kunu chance kwrwi, omo hai khe borok kok rijak, pura puri borok daityo nahajak. Tei tabuk to election jitna jitiya. Abo to har jit to tongnai no. Tei ani pok thangwi ang sawano, ang to jitinai no Mandai o. Tei Tipra Motha ni twi kok sasino. Tipra Motha chwng, Tipra Motha sara kebo government o thang manglak, omo hai uansukmani. Tabuk chwng teibo obo last obdi chwng analyze khainai kha, last obdi chwng count khainai kha. Chini Tipra Motha 32 ta twiwi sarkar gothon khai tongo, government o chwng thanai. Pura borok daityo naharo. Mane hall bisingni tai mat bisingni pura daityo naharo, walai suklai tonglak, omo hai khe naharo. Jodi aro kebo bolaio toklaio wngkha hwnkhe abo borok bichar khlainai, abo borok bongni action nahanai bongni ain twi nai, omo hai khe borok kok rijak.